Tu jingkah hin kipa um kasan, Pathen loupina kapen, janlhah a Pathen masang ikilhan tauvin, ikilhanna bang bang u chun, tu jingkah hin ithupiu veleu hen, nathi geiyin tahsan in, ti isei diu ahi jeh in. Tu jingkah a sermon tobanga kahin chepi nom ahin, Christian khat nahin, chutah le Jesu Christa nungjui khat nahile Christian hinkho hi nom ahipoi. Ahah ahah, kah le kana dimset, kah le hahsatna dimset ahin. Ipi pi chu idalhah uva thi geiya ipan thei diu ham ti pa hi ina sei diu jeh in, ithupi uva nalut u hitin, Revelation bung 2 chang 10 na veu hite. Thuphon bung 2 chang 10 ana vet din Pakai min kahin temin. Revelation bung 2 chang 10, chang 8 na pen in na pen u hite. Chang 8 na pen in. Revelation bung 2 chang 8, chule Smyrna a um houbung solchah henga hitin sunin, amasa le anukha thitasa hingkit chun hitin aseiye, keiman nagenthei he nahesoh chu, chule naveichat kahenai, ahin nangma nahounai, Juda mi kahi tia Juda mi hilou, Satan vaipi kikhop najoh ahiuva, hou thu ataitom u jong chu kahenai. Chang 10 na. Thil nahin thoh ding ho hi kicha hih helin, ven, napatepna a nalah uva mi abang bang chu Diabol in songkul a akhum kut ding koncha ahi. Chule hesoh genthei ni 10 nathoh dingu ahi. Nangma nathi geiyin tahsan in, chule keiman nangma hi hinna lel lukhuh kapeh ding nahi. Pathen in athuhing isimdoh nau ichan cheuva din phatthei eiboh peh tauhen. Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Hiche chu hung dia hi da kadei hi. Bethel Baptist Church ho hi amen ti hi nanom mong mong hi. Nathip chat jiuvin khat atao ahile, abana amen ti cha umlou jeh in akilungtoh lou toh akilou jiuvin. Hijeh a hi tunia hi amen ti beh hi sei ji diu kanom in. Hijeh a chu hallelujah, amen kiti jong hi ahoi ahoi jeng hin Bible Revelation ivet na hile thil hung lhung ding le alhungsa ho aseina ahi. Hiche Bible hi ivet na le keiman nagenthei nahesoh chu naveichat kahenai. Pathen in mihem jouse hi agentheina, ahesohna abonchan amusoh kei tina ahi nahi. Tunin jong Christian khat ihung hi a le nomsahna hi atamjon ahipon, gentheina joh hi atamjo ahi ti pa hi sopite nahesoh, nasuhmil lou ding katem nom e. Gollhang khat jong chu Jesu Christa hoitah a anjui phat na hile, agentheina atamjon. Nungah khat in jong Pakai hoitah a jui tahtah ding ati phat le aboi jin. Adou ding, aseise ding apung in. Ju adon lai in koiman aseise pon, ju an ngah pet na aseise ding dimset ding. Ju don don pa le ju ngol vei pa khu koiman aseise pon, angeina in akoi in. Mi Pathen a hung kipe ahile, adem ding, aseise ding, asulha ding atam in ahi. Satan in koi an ngense am tile, na, mihem mama an ngense a, ama chu lhagao va kona ahat louna dinga chu akipalsah got ji ahi. Hijeh a chu Bible kavet le, keiman nagenthei, nahesoh, naveichat kahenai ti pa hi. Christian first century ti ding hintin, seijui khanga, hiche houbung khang AD 20, AD 100 ti ho, AD 200, AD 300 kitia Christian ho chu agen agenthei u ahin. Hiche lai khang dih dia hi Roman Emperor ho hi worship abol uva, Nero lengpa ho hi nasatah a, koima chan amaho chu thu chu apel theilou, Pathen jong kihou theilou. Chutah le amaho hi mihon ahou u hi, ahou lou lou kithat hi nalai. Chulai tah hin nahin thoh ding chu kicha hih hel in ti chu, o Bible in Pathen thangvah in um hen. Pathen thangvah in um hen. Bethel a jong Christian nahung hina sot ta. Jan lha jong nakilhan in, amasa chung kem jong crusade program a nakilhan in. Nakilhan bang banga chu Pakai a kitah tah a hinkho naman hinam ti hi gel phat in Pakai min kahin tem e. Thil nahin thoh ding chu kicha hih ve, kicha hih hel in. Nalou va bang bang chu Satan in songkul a koi ding, asugenthei ding tina chu. Anop lou ding chu Bible in warning abolsa ahi. Pathen thangvah in um hen. Gentheina jong hi, Pathen ijuina a hi gentheina ngen ahin. Keima hinkho jong kavet ahile, atamjo hi gentheina hi chu. Kahung chen a pat a, 1994 a pat a Pakai na kahin toh til a pat a, kagentheina ho kavet ahile, ol ol a gentheina lhisona. Kah lah le akikap in, kah lah le akiboi jin, hiche jouse kavet ahile sopite ho, thil nom khat cha umpon ahi. Thil nom khat cha umpon. Abang khat le akivah in, abang khat le loi bin kaum. Abang khat le lhisona Pathen in eipuilut in. Abang khat le kipana eipuilut in. Mi bang khat chu eikipapin, abang khat chu eimusit in. Abang khat chu nasatah in jabolna eipen, akipah poi, hijongle Pakai Pathen hi ichan a thupi hitam ti hi kahuhhing poi. Kei mi chonsepa, eihung huhdoh pa hi, ana katoh ding ahi ti Pathen ikouna ahi jeh in, kakisih poi, Pathen thangvah in um hen lang. Pathen na katoh hi kakisih poi, genthei jongle ti kakitepna ahi. Tunin pate ho, nute ho, nungah gol ho, hoitah a nagel da pha chu, thil nahin thoh ding ho hi kicha hih hel in ati chu. Napenthah jou le nom ding ahipoi. Jesu Christa cross a hung thina pa chu nakisan jou uva chu, na insung chu mo nop nop ding ahipoi ti nageldoh ngai kasan ahi. Aha ngen hung lhung nalai ve ta. Abang khat le lhepna na mounu a pat in um inte. Abang khat le nacha a kona gentheina tamtah um ding ahin, chu jouse jong chu nangman hoitah a nagel ding kanom in ahi sopite ho. Bethel houbung a hin Christa dinga pang detcha khe mi 30 um jongle Pathen in lai revival akoi ding ahi chu. Hel thah na um ding ahi ti pa hi kaseipeh nom uvin ahi. Nathi geiyin tahsan kiti hi sermon hoitah ahi. Kicha hih in ati chu, na patepna a ati chu. Satan in patepna nabol inte. Hiche pa khu Pathen mi mong mong hinam ta, leiset thil nei le gou ho ana lhep ding ahi. Tun jong Bethel kavet na hile atamjo hi service nahiuvin, government servant nahiuvin. Atamjo hi building ijat ham khat nasa tauvin, gari jong nanei soh kei tauvin. Nahinkho hi ivet vet na hile, atamjo hi tahsanna a ichate hung pul ding ham ti jong hi ginmo ahi. Pate, nute, nataona jal a hi Pathen in phatthei naboh ahi. Nalhiso jeh a phatthei naboh ahin, phat khat le vang, na future hi itamong hi dem tile, nopsahnan, Satan in ana jol kha nge nge jeh le ipul diu chu. Mihem hi agenthei pet le ataona agil in. Christian hinkho jong kavet na hile, ivei chat chan a hi vangam kikineppi in tin ihung hou diu diu va. Anom nom in ihung tou va. Kal hoi hoi in cho uva. Chutah le amin mei mei a Pathen houna khang ahung hitan. Tuni hin leiset haosatna ho hi na patepna a Satan abang bang chu gal hinga ana kei ding katahsan in ahi. Hijeh chun Bible hi ipi asei em tile, ipi asei em le nangma vang hesoh gentheina hin ni 10 nathoh ding ahi. Nathi gei in tahsan in keiman hina lel lukhuh kapeh ding ahi ti chu. Hallelujah. Amen. Pathen aphai kati chu. Nadammo jongle nathi gei in Pathen tahsan ti hi tu jingkah katilkhou nom e sopite ho, ithupi vailut u hi tu jingkah lai. Hiche hi thupi hi ipi dinga kahin lhen ham tile, Christian hinkho hi nadammo a, natao a, an nangol a jong, an ngol jongle chun, ven aphetchom talou vai jongle, ka Pakai, vangam a kalhun tengle, netna gam um talou ding, netna um talou ding. Naveichat jongle, vangam a chu veichatna um talou ding ti gel tan. Hallelujah. Christa in athisan a nalhatdoh ahile kipah jeng tan. Athisan a nalhatdoh a nang tabang kei tabang michonsepa ihung lhatdoh hi itama lu hitam, Pathen thangvah man kati chu. Pathen hi thangvah da lom ahi. Vahchoi da lom ahi. Revelation bung 2 chang 10 na ivet nai le kei, hiche kavet ji phat le, o, seijui masa ho thi kageldoh ji chu. Nero lengpan itobanga Christian ho nasugenthei ham tia le tamtah hi nasugenthei chu. Abang khat chu humpi kul sunga alelutna, stadium tobanga avet u chu Rome a hi. Ale humpi keipi bahkai hung sunga lelut uva jong vahchoi la sau chu Christian masa ho. Hijeh chun Rome a mihem jouse, Pathen helou jouse chu alungdong uve. Thi ding hitauva, ipi jeh a vahchoi la sah thei u ham ti chu alungdon nau. Ahivanga Christian ho chun ipi ati uvam tile Jesu Christa thisan a avon kisop bang ho. Jesu Christa jal a ahin nepedoh ngam ho. Hicheho chun ipi asei uva, vangam a humpi na keipi bahkai in atel tel in eineh henlang eipet jongle, phat khat le sana banga, sana khopi a kache ding ahi. Pathen in lal lukhuh eipeh ding ahi ti chu agel u chu. Hiche jeh a chu alung na chim lheh jeng uvin. Thina jong akicha tapouvin, a Pathen hou jong adalha pouve. Hallelujah. Hallelujah. Tuin kalhin Bethel houbung hi, O Pakai a dinga genthei ijat toh inlang, kel in thi ding hijongle chun na Pakai dalha hih beh in, kitah tah in pang in. Na thi gei in tahsan in, na thi gei in na Pakai, na juina chu lhaso hih in, na jipa in na dalha mai thei hi, nupi ho. Na jipa in ji dang anei a, mun chom a che thei hi. Nang vang na hinkho hi Pakai a ahi ti geldoh jing in. Hallelujah. Pate ho jouse jong katilkhou nom chun, nute ho, pate ho jouse jong. Pate ho, na ji jong kitah louva na dalha mai thei in, ahivangin na huhhingpu Jesu ding na hinkho pe jing in. Kitah tah in na thi gei in Pakai kolchah in. Na boina ho jeh chun ju ne hih in, khamna thei jong ne hih in. Pathen a dinga dettah a na pan ahile, Pathen nasatah a phatthei naboh ding katahsan in ahi. Hallelujah. Hijeh hin tu jingkah hi kagel in ahile, na thi gei in tahsan in ati pa, nangma na thi gei in tahsan in, nangma na thi gei in kitah in ati nahi chu. Nangma na thi gei in kitah in, keiman hin na lel lukhuh kapeh ding ahi ti chu. Pathen promise kavet le, o, tun vaicha lheh inting, tun hahsa lheh jongleng, vangam kalhun ni le, ka Pakai in lel lukhuh eipeh ding kei jong kahe chen tan, Pathen kathangvah e. Jesu hoitah a hechen ho vang kipah diu. Na veichat kahe ti pa hi kaseidoh nom e sopite ho. Hijeh chun Roman Emperor ahilouleh Roman persecution ana um lai jong chun nasatah a Christian ho ana genthei uva, Nero in Rome ahal chu, Rome khopi. Ahal a, ama maman ahal hi chu. Rome khopi thupi tah chu ahal tan, khopi thupi tah chu ahal jou jouva hi koi ho angense am tile Christian ho angoh chu. Christian ho chu angoh tan, amaho jouse chu thagam dinga thupi ahi. Akisel jou pouve. Aphetmo le Bible New Testament jong hi abon uva sim man lou ahi. Amaho vang kitah tah in hinkho amang uvin ahi. Pathen thangvah in amen. Hijeh chun Smyrna houbung ahin mi khat ahin man tauve. Amin chu Polycarp akiti. Ale Polycarp kiti pa hi bishop ahin, Smyrna houbung ahi. Bishop ma panga houbung lamkai a pangpa, tulai hile pastor a pangpa tiu te o. Ale hichepa hi an man tauvin ahile, John hi aman ajui chu John, seijui John, seijui chu koi ham, Polycarp. Atahsan ahoi mama jengin ama hi, ipi ham tile, akitah behseh in akopa, Jesu akitah jeh chun ama jong kitah chu. Ale nikhat hi mat dinga Roman Emperor, Roman lamkaipa chu mat teitei in athupeh laiyin ama kisel pon. Nikhat hi an man tauvin ahi. O, hoitah in ngai uvo ka inkote ho. Christian hinkho hi atamjo genthei nahi ti pa hi kaseipeh nom e. Nomtah hin hing dia nakigel ahile, Christian nahi jeh a nopna lele natoh ding ahile lhepna nalut ding ahi. Gentheina jong um e ti pa hi igeldoh ding kanom e, khangthah te ho, nungah gollhang ho, nute pate ho. Ale mipi lah a an kailut tauvin. Nang hi Polycarp nahi em ati tan, Roman Emperor pa chu. Nang hi Polycarp kiti chu nahi em atile, hinge kahi e ati jeng chu kilep lou ahi. Eiho vang ikithat ding le kahi mong mong poi. Ama chu achom khat hinte kiti ding chu. Dih am o? Eiho le kithi ngam hi ve ta. Tulai keiho evangelist pastor ho kidong jong le atamjo hi Pakai deny kibol a. Achom a kiche mai thei. Nasei pau toh chu kakilo thu hin kei kahi tahtah lou pi chu kiti ding chu. Nang hi Polycarp kiti pa chu nahi em ati uva ahile, hinge kahi e ati chu ahansan nan chu ipi dia hangsan ham. Ipi asei tauvam tile, Rome min in kihahsel in lang, Rome min a nakihahsel a, Jesu Christa chu nagaosap ahile, ati tau chu. Pakai Jesu chu nagaosap ahile, kalhadoh ding ahi, ati chu. Rome lamkai pa. Mi jousen aven athi ding chu agel uva thanom tah avet u. Ahangsan mama jengin, o, ipi adonbut ta Polycarp chun. Hitin asei tan ahi. Hitia asei chu o. Kum 86 jen jen Pakai na kantongin, alhachan kahung pangin. Athisan a eilhatdoh pa, alhachan kahung pangin. Kum 86 sung ahi. Kadingin Jesu Christan thilse abolpoi. Ken kahuhhing poi, seilep thei ponge ati chu. Hallelujah. Kum 86 jen jen. Alhacha kapan a, ka Pakai Jesu chun kei din thilse abol khapoi, ti adan ta chu. 86 ti chu ati talou ding ong pate ho. Keiman ka Pakai seilep ponge. Kahuhhing poi ti kaseilep thei ding ham. Cross a hung khen. Cross a hung kikhen beh a thisan a eilhatdoh pa, eihuhdoh pa. Ka inkote ho nangin Pakai naseilep lep jing hi chu. Tulai joh igamsung u ivet na hile atamjo hi, o, kanja, kanja kani atu jeh a, a Pathen houna um thei talou na hilou ham. Pathen donsangin sum le pai jin ama lhem lha ta. Leiset in chen ding nop behseh jeh a Pathen deny bol a, Pathen seilep a, Pakai gaosap jong itam tauvin, kavet na hile Christian dih hi tam talou chu igamsung uva. Nang vang kitah in, Pathen thangvah in, amen. Hallelujah. Bethel houbung kitah din kante. Bethel Baptist Church hi ivangphat nau hi tahsan ina sa tauve sopite ho. Bethel akiti phat le, Bethel hi mun ni aum in na, keiho Churachandpur langa jong aum in. Eiho Sadel Hills a pa hi ana sa dih asan in, Pathen nasatah a phatthei boh hi, thinglhang tama dap jin jen jing in sau ja nom a nom thei, service lang jong kavet na hile town sung sangin ahoi jo. Chutah le haosapu jong officer pension ahi. Chutah le achate jouse jong muntina officer ahiuvin kavet vet na hile, insung jouse ahin, kham neocha cha jong inei uvin Pathen thangvah in um hen lang. Nanei nagou chu hung lhing ding ahi, nataona vang nem cheh cheh mai thei ahi. Ahivang hiche chu eiho kho hipou te, Pathen masang a isang cheh cheh u te ti pa hi katep nom u ahi sopite ho. Polycarp hin asa kasah chu ka Pakai, seilep thei ponge ati pa. Ahile hiche threaten abol jou chun ipi asei tauvam tile hitin ahin bol tauve Polycarp in. Genthei tah in abol uvin. Peng peng a hi abol uva, apen keu chu ahipoi sopite ho, hiche hi church history a um ahin. Church mi masa hon record ana bol dungjui chu ipi ham tile, hitia asei chu. Mei in ahal uvin, mei kisan jong chun na akah vam jou lou ahi ti chu atahsa. Rome lengpan threaten abol a, tha dinga gotna nasatah a, atel tel a asah nauva, maltel achan ding vang chun akicha poi. Ipi dia kichat lou ham tile, la hin thil nahin thoh ding kicha hih hel in ati chu Pathen thangvah in um hen. Thil nahin thoh ding kicha hih peh in ati pa hi aloupi mama e kati chu. Inu jong kicha hih o, nadam momo vangin. Hallelujah. Ikhosung uva cancer kave ti ho jong kicha hih uve. Nathi phat le Pathen mina nathi a, mi pengthah khat nahi ahile vangam nalut thotho ding, lungdong hih in. Hallelujah. Eihon thi nei kichat jiu chu. Solchah Paul in thi hi kei dinga hamphatna ahi ti chu. Pathen thangvah in um hen. Hin hi toh gasoh na ahi ti chu. Ahing sot sot pa hi gentheina mu tam ding tina ahi chu. Ahile atahsa hi ahal uva, ahal bei jou lou ahi, atahsa chu akah but lou ahi. Chan geiya chu abol genthei u chu ahivanga, ka Pakai, ken iti kasei lep thei dem. Jesun kadingin imacha thilse abol khapoi. Tunin jong sopite ho, nachunga hin Pakaiyin thilse abol khapoi. Hallelujah. Nachonset pet jongle Pakaiyin, kacha hung kilen ati chu. Ju nadon pet jongle naphoh poi. Ju nadon a kham nathei neh pet jongle mipa, nungah gol ho, nute ho, Pakaiyin lungset tah a o nema nakou chu. Hung kiheijin, vahmangsa lunggenthei te chu hungin, hungin kahenga hungin. Nagenthei teng jongle kahenga hungin, nagenthei behseh tai, kahenga hungin. Tonggim te le pohgih te kahenga hungin. Keiman kacholngah sah ding ahi ti chu. Nagimin, nacholin, nalungthim a napohna nadimset hi chu. Nalungthim a napohna nadimset hijongle, Pakai masanga naselhah ahile, nasatah a nakhantou ding chu Pathen thangvah in um hen. Hijeh chun kagel ahile la hin, thil nahin thoh ding ho, nagenthei nai, navaicha nai ti chu. Leiset hi, tulai a eimite, Christian ho halhep pen, Christian ho halhuhna pen hi ipi ham ti ahile, adang hipon. Adang hipoi e, athupi pen a kaseidoh nom chu ipi ham ti ahile, ngai vo, asem in sem tante. Athupi pen a igel diu khat chu, Satan in mi ahalhepna pen hi adang hipon. Nei le gou hi chu. Sum le pai jeh a ahalhep in, gentheina, mi aveichat sah in, veichatna chu min anei phat le Pathen deny asei lep a chu. Hijeh a hi sopite ho, hoitah a nagel ding kanom in ahi. Kija thei nam o? Na Pakai tuchah khet in ti pa hi tu jingkah a katilkhouna nom u ahi. Pakai tuchah khet ding kati min ahi. Leiset hi boi cheh cheh ding ahin, lhepna jong tam cheh cheh ding ahi. Tam cheh cheh jongle nang vang na Pakai a din pongchah khet in ti pa hi kaseidoh nom e sopite ho. Hallelujah. Hijeh a hi tuni hin kagel jin ahile, ilamkai ho jong tamtah hin Pathen hetalou. Tamtah hin Pathen ahe tapon. Political leader iti hon jong ahe tapon. Houna tong tamtah jong hi sum a kipel ka tam tauve. Sum angailut behseh jeh a lhepna la loi um ta. Ajou jouse jong ka um tauve. Ale houna tong keu jong hipon, milham jousen jong Pathen thu hi gelkhoh talouva Jesu jui ding ti hi agel talou chu. Tunin gagel toh chet le chun, Pakai najuina hin nute pate ho, Pakai najuina hin nungah gollhang ho, hoiten gel o. Thi dih in ngol gu jongle chun Pakai seilem in ti kasei nom e. Pathen in nahetpi thotho, naveichat kahe nai. Ahivang nahou nai ati chu la. Naveichat kamu nai kahe nai, ahivang nangma nahou nai. O, ipi a hou hidem o, lhagao a hou tina chu. Hallelujah. Lhagao a haosa, kipana a haosa tina chu. Leiset hi haosatna hi, sum le le hipon, sum nei ho jong kipana na haosa pouvin. Haosatna kiti phat le kipana a haosa lou. Chamna le lungmonna a haosa lou. Olna neilou hila depress nei ho khu ahaosa lou pi chu. Nang mi vaichanu mi vaichapa joh chu haosa jo ahi ti kasei nom e. Secretary pa jong khum nei thang jong kisong lel hita. Min building asah vanga nang nahaosat jo ahi tina chu. Hallelujah. Hallelujah. Hou e, pastor pa jong lungdong hih e. Vangam nalhun ni le nagenthei nau se kichai ding tai tina chu. Pathen thangvah in amen. Pakai in lal lukhuh nakhuhpeh ding ahi. Ale aban hi kaseidoh nom khat umin sopite ho. Hiche a hin ipi asei em tile Nero lengpa khang a hin ipi nasoh em tile Nero hin nasatah a seijui ho ana tha chu o. Hiche atha ho lah a seijui ho hi Matthew bang hi ipi iti thi em tile Matthew, seijui Matthew hi athina hi chemma alol kit tan hi chu. Asat del del uva, chutah le chemma hi na, ama hi asat chan chan uva genthei tah a hiche natna a kona, maha ho kona chu peng peng a thi ahi. Ipi a thi ham, seijui ho hin abona disciple ho hin gospel Jesu Christa tahsan uvin tah asei jeh uva thi ngen ahi. Nang jong sei tang o. Ipi a nasei lou ham. Mi toh nakimuto jongle hoitah in Pathen thu chu sei tang. Huhhingpu nanei ta. Nalungmong tam sopi ti ta. Hoilai nache jongle Christian nahina chu kitah tang o. Nidang a kitah hih jongle chu tuchung crusade camp ahi. Nathi gei in tahsan in ti pa vang hoitah a nagel ding kanom in ahi sopite ho. Thi gei a tahsan ding, thi gei a kitah ding kiti thil hahsa chu. Isei le nom in ahah ahi. Leiset a hin haosatna ding atam in. Tua jong haosatna ding khat kahe. Pathen natoh puma, natoh puma bol thei khat jong kahe chu. Ahivang kabol lou chu. Nikhat hi kaloinu toh discussion kabol tan Lhingboi toh hin. Pathen natohna jong kop thei khat, apoi a, poimo i gamsung uva thil khat bol te, kati ahile. He u, hiche chu bol le hen, camp nase na a, crusade nabol lai tah le, hiche pa chu aboi a hung kiti le, nahung le lhei ding jeh in ngata te, ti chu Pathen thangvah in amen. Hallelujah. Ijinun jong in support ahile kihat hi chu. Ijiten jong alhagao mitnao, atao tao inei kha hi Pathen kathangvah chu. Itaopi theina correction themcha khat khat ga ibol thei kipa um da. Hiche chu bol leng naho tabanga building kasah ding hi sopite ho. Ahivang mi a kaguh jong hi dihlou ding, dihtah a kabol ding chu ahivanga. Kagen le genthei tate, Pathen na itohna pa hi hoitah in kitoh tate anti thei pa chu kakipah chu. Hallelujah. Hallelujah. Tuni jong Bethel hin kavet na hile, Matthew ho bang hi chema kisat chan chana maha jeh a thi ta chu genthei behseh na. Mark hi hoiya thi ham tile Alexandria kiti Egypt a thi in. Sakol a akan uva sakol a akeisah uva akeilih u hi chu. Thil nom pon. Nazareth Jesu seilep in atiu. Seilep thei ponge, ken ka Pakai ti jeh a keilih u chu anom tah a thi khat cha um hi sopite ho. Ale John bang chu John sut kipana thupha sunpa le Revelation simpa, sunpa hi thakhat chu. Gospel John sunpa toh Revelation thuphon sunpa hi koi ham, John, ngailut John kiti chu. Ama hi itobanga thi ham ti ahile ven, ama hi athilbol u hi veta an mat tau chu. Ale an mat tauve hile, ama hi khangbelna bel lentah khat sunga hi ason uva, thao alhah uva, phul chung chunga aum laitah a khu, alelut u, aken u. Aken lih jou lou hi, hallelujah. Atahsa hi aken lih jou lou. Ama jong thi thei lou e. Genthei tah a thao a ken lih ding ati vanga chu, ven thao nalhah a phul chung chunga um pet a khu, pias ho ipi ham khat iga lhah le gop pei jeng khu la na. Vom pei jeng chu sa ho jong. Ahivang seijui John vang agop jou poi. Hallelujah, Pathen thangvah in, amen. Imacha lo thei pouvin, i alo vang ve thi tapon ahile. Aladoh tauvin, aladoh jou uva chu hoiya thotlut uva. Athi theilou phat a chu Jesu Christa aseilep nom lou jeh a chu, ka Pakai ken seilep thei ponge ati jeh a chu. Athusei jong angapon, angah lou phat a chu sakhang bel a kikeng chu. Bel a chu thao a solut lut jeng, ahivang ama thi thei lou. Athi thei lou phat a Roman lamkai pan ipi asei a, Patmos twikol a kakoi u chu. Mi um talou, tina chu. Mi umlouna gammang le gamthip a, twi jong anjep galkai thei lou, kong jong umlou mun a chu akoi uva ahile. O, Pakai Pathen in thil hung lhung ding le achesa ho jouse amusah tan, Revelation thuphon hi ajih e. Pathen thangvah in, amen. Thuphon ajih ta. Thil hung lhung ding, hung lhung ding ho, tonsotna thil hung lhung ding jouse chu abon in ajih tai. Houbung sagi aga thot tan. Hiche lai lah a hi, nathi gei in, kitah in, tahsan in ti jong hung jao ahitai. Hallelujah. Ama hi natural death chu. Seijui lah a martyr chang lou pen chu koi ham, ngailut John chu. Seijui John ahi. Tehthi ahi kiti chu. Mai. Tehthi o. Martyr chang lou. Pathen thangvah in, amen. Kavet nai le veta. Revelation jouse Pathen amusah ta. Christian hinkho jong hi gentheina ho jouse hin thilpha eimusah chu, Pathen lungsetna eimusah chu. Nom isah behseh jongle Pathen loupina kimu thei pon. Mihem hi agenthei a, gentheina hahsatna hoa kona hi Pakai nakou kou chu. Pathen thangvah in, amen. Pakai nakou chu. Tunia jong veta kadammo na hi ka Pathen kathangvah ngai chu. Kadammo jeh a Hepa neihu tan, kadam nom e Hepa neihu tan. Midam ho ka-ot jai nati jongle hiche chu o damthei a value nahetsah chu Pathen in lesson napeh e, Pathen thangvah in, amen. Tuni jong pate ho, hiche chu gel u hite. Nute ho gel u hite. Ale abana hin James, Zebedee chapa James hi iti thi ham tile, ama jong hi martyr achangin, nasatah in genthei tah in athin. Athi phat a chu atahsanna seilep dinga Jesu Christa gaosap da asei lai uvin aman hiche chu anom pon. Thi ngam leuvin thi chan a din Pakai atahsan ta. Ama execution ti chu aloltena pang ho, ama genthei tah a bol a pang ho officer khat chu Jesu Christa akisan lo chu Pathen thangvah in amen. Avet vet jeng nan chu ama hi athen a pang ho lah a officer khat chun ipi asei ham ti ahile, iti dan a atahsanna hi alhah lou ham. Amaho hi itobang Pathen ahi de o, Jesu kitipa hi itobang hi de o tia akhol khol a. Ale hiche a hi athi thi a hi akoma hi gadilsu a Jesu Christa akisan ahi. Pathen thangvah in amen. Anasat dan a seijui ho. Thina ho kavet na le sopite ho, Nangin genthei Jesu mina ichan nathoh kha tam? Pakai mina ijat nathoh kha tam? Christian khat chun, koi hile, na, kanung eijui nom a chun ati chu, athingpel kiput hen lang kanung hin jui hen ati chu. Athingpel kiput hen ati chu, thingpel chu ipi ham? O, thingpel chu adang hipon. Thingpel hi gentheina ahi. Hallelujah. Mi naseiset ho thingpel ahitaji. Natao jeh a, na engol jeh a mi nademna ho. Ale, Pakai nangailut jeh a mi nademna ho chu thingpel hi chu la, min curse nabolna ho. Nagaosapna ho, hiche jouse thingpel ta chu. Ka inkote ho, veichat ding jongle, vaicha ngapcha dingin Pakai min kahin teme. Nanei jouse kichai jongle, Pakai tuh den. Hallelujah. Job jong chu la. Bible a Job jong hi vetna hile, anei jouse kichai ta. Sangan sakol abona asang som asang ja kichai ta. Ajona hi achate jouse thi ta. Ipi asei a? Akichai gam tai, athi gam tai, tia report ahung a chun ama la phah kit ni chu. Aphah lou beh le pha dia gentheina thu lai tah chu report ahung ta. Pakaiyin eipeh ahin, Pakai in akilah ahitai, Pathen chu nunnom hen ti chu. Hallelujah. Pakaiyin ven nei le gou jouse eipeh ahi, Pakaiyin akilah ahitai, Pathen chu nunnom hen ati chu. O, Satan vang kipah hih bente, alupang akibeh ti dan chu Satan hi. Bethel Baptist Church a Bethel kho a nute pate, nakal hoitah khat chu hung kap hen lang, na building min hung la hen lang, hile ipi nasei de, AK-47 nakichoh peh di chu. Min hung hal le. Job vang a chuti pon, Pathen eipeh ahin, Pathen akilah ahitai, Pathen nunnom hen ati chu. Hallelujah. Abana hin abonchauvin athi tauve. Nanei jouse akichai tai tia genthei thei a kikhut lai tah a, aphah apumpi a la phah ta, ajinu hung tan. Nangin ipi dia Pathen lhakang louva na um ham, na Pathen chu gaosap in lang, thidoh jeng tam ati, thidoh jeng tam ati chu. Athidoh di chu adei joh chu, ajeh chu mi ma genthei behseh pa le, thi chu lephet jo hi chu. Job hi kipeh peh a um chu ajinun avet jou lou chu, ajinu hi angol hipoi, sopite ho, ajipa angailut behseh a thi jo le nomsa jonte tia agel hipoi chu. Thi jeng tangem ati. Na Pathen chu gaosap in lang thi jeng tangem ati lai in Job in ipi asei a, iti dan a nangin numei ngol pen ho thusei a nasei ham ati chu. Eini thil phalei le ichan dinga nagel ham, thilse jong ichan ding ahi ati chu. Pathen thangvah in. Christian hinkho hin nagel ding khat hi, Jesu Christa najui a, ama dinga huhhingpu dia nakisan jou a pet ahi, thilse jong sang din Pakai min kahin teme. Amen. Amen. Thilse jong sang din Pathen eikou ve sopite ho. Thilse jong sang teitei jin. Thilse jong nasan ahile phatthei nachan ding chu. Ito jouse hi apha ahi. Pathen apha momo, aphamo nang napeh hih ve. Ama nageldoh jing nading bou chu. Ipi jeh a nei vaicha tah nakoi ham tile, Vo Pakai, nakineosah jing theina, Pathen nakou jing theina dia. Hallelujah. Ipi dinga nachapa chu drug anehsah ham tia ahile, nachapa chu iti dan a Satan in drug a apui mang ham tile, Vo Pakai, neihu tan, kachapa neisemphat peh tan, tia natao tao jing chu Pathen adei chu. Hallelujah. Natao lou ding chu la. Nachate jouse pha hen lang, nei le gou nasao hen lang, lhagao miu le iti natao tah ding. Taona ding um talou hi jeh a chu, thilse ahung lhung jouse hi san them ngai chu. Hallelujah. Nasan ngai ji. Hijeh a kagel jin ahile, nang jal a min Pathen ahet ding chu dei um ahi. Nangin Christa natuhdet jeh a Pathen in, mi jousen Pathen atuhdet ding ahi, sopite ho. Tu chung jong hi pate khat chu min atahsan talou maithei. Hiche judon pa abep bep hung hi kit tah tah, hiche louchang nepa, hiche gollhang pa hi aphapoi akiti ding ahi. Hiche nupinu hi abep bep hung hi kit inte ti ding ahin, hijongle nang vang Pakai minin nachangin commitment naneina, Pakai nakisanna pa chu tudet chah kheh a, He Pa, nangma najui tangin ati ahile, nalungthim a chamna hung long ding. Pathen thangvah in umhen. Nacham ding chu, nakipa ding chu, mi het ngailou pi chu. Nangin hoilai naumna mun hijongle, gamla henla natoh khompi ho, natoh khompi ho judon hijongle, natoh khompi ho pha hijongle, nangin Pathen anei chu kitah tah in hinkho mang ding Pakai min kahin temin. Ale abana hin Paul, solchah Paul hi Saul ana kiti. Damaska khopi a vah in ahin khol tan, aw khat ahung gin, Saul, Saul, nangin ipi dinga nei bol gen ham, suhmang dan nei got ham ti chu. Pakai, nang koi nahim ati. Keima nabolset jing, suhmang dan nagot jing Jesu kahi ati chu, Pathen thangvah in umhen. Nangin ipi dinga suhmang dan nei got ham atile, Christian te sugenthei dinga um pa chu, thet ding le men dinga kigo pa chu, ajo jona, ama hi ahung pengthah tan, ahinkho kikhel ta. Lekha them ahin, theologian ti di dan chu tulai a da hi o. Solchah Paul hi dan thu them, theologian, Bible sangtah sim tina hi chu. Ching jong ching pen. Ale agenthei mama jengin konga set tua tua chu la. Pakai vantil in ahoupi jenga Pakai in akimupi pa chu. Nomsa tah in Pathen thu sei le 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 kilom ahi. Huipi toset atoh in twikhanglen chun neh le chah ding neilouvin aum ta. Gul in achun, mihon thi ding ahitai ti laitah un jong imacha tipoi. Hallelujah. Mark lang ivet na hile, poison ne jong ule, gul in chu jong ule, ima tilou ding ahi ati pa khu Pathen promise na um chu Jesun ana sei khu na. Solchah Paul chu gul in ahin chu ta. Atoukhompi ho konga mi aja langa tou ho chun ave uvin ahile, itile hung thi ding ham ti chu agel u hi chu. Ahivang thilou pi chu. Hallelujah. Pathen thilbol thei noi vet na le nasa momo. Athipoi. Ajo jona chun ipi abol a. Hitin aumin ahi. Ahung lhuh kal chu mihon anga lel u. Alhu poi. Pathen thangvah in umhen. Pathen thu asei. Ale jan thum tabang, ni thum tabang, nasatah a hui kinong chun kho jong ajingin, akong u let deh deh jeng. Ahivang miho chomlha gova aman, ven, Pakai tujan a ahung dingin, kakoma ding e chu. Hallelujah. Pathen aumpi chu, ahivang genthei lah chu ahuhdohna chu, genthei athoh ding chu Pathen aphetsah chu, Pathen thangvah in umhen. Nang jong nagenthei ding Pathen aphetsah hi. Hiti chun kilah u. Christian hinkho hi anom lele nagel ahile nakipa lou ding chu. Gentheina jong hi Pakai a kon ahi. Gentheina hi Pathen anom e. Anom ahin ahivang nahuhdoh ding ahi. Lunglha hih in, gentheina nathoh teitei ding hijongle, lunglha hih in, kicha hih in. Ajo jona in, ajep tauvin, hajep ma jep jouvin, songkul a khum kit tauvin. Songkul a khum lai tauvin, solchah Paul kichol loupi chu atahsan a nasat dan dan hi. Pakai, tin neihuhdoh in tin atao hi e. Jail sunga chu la asah kit lhon ta chu Barnabas toh. Hon abeh hon a la asah hon atao lai tah hon chun, Pathen alunglhai behseh complain abol loupi chu agentheina hi na. Christian khat nahile, Pathen cha khat nahile complain mo bol bol ta, mo phun phun hita, genthei noi Pakai, katu ding dol ahi ti ta. Eiho hin sum le pai kining jeng jong hen lang, ichate jong pha hen lang, chutah le hiche tabang, itabang bang na apha ngen ngen kitoh le nati pa chu dihlou ahi. Leiset hi gentheina gam, veichatna gam, netna gam hi bou. Lung-olna jong aumpon, lung-olna hi Jesu a bou um ahi tina chu. Kei jong kagel ji chu, Pakai na hibanga kitonga iti dan a kihiti ham kati ji chu. Crusade bol a kache kon kon le hin kachate Dammo nom a chu. Ka jinu jong adammo jin, agenthei lheh jin tu chung jong na kahung lhun jan a chu ama hi imu lou dan. A imu pon. Ka phone jong le la momo lou ipi thu um tadem kati le ana dammo e. Adammo vanga chu Pathen thusei ding kahi jeh chun agentheina chu asei lou dan e. Pongchah akheh dan e chu. Pathen thangvah in amen. Pathen thangvah in amen. Pongchah akheh e. Ale agentheina chu hin sei le, kei lung chu alah manga la kalolhin lou ding chu agel a hile, hiche chu pongchah akheh dan. Ale ichate jong chu icheh doh kah le thi dih dih ahi va iseipeh lou chu, itiham tile iseipeh u le kaboi ding chu la. Ka inkote ho, Pakai a kipeh hi anom lele ito lou ahi ti pa hi na, tu jingkah hin geldoh thah leu hen kanom in ahi. Paul jong hi veta genthei athoh chu la. Jail sunga chen kivo nalai. Vaten ngai vo. Chen avo uva genthei tah a jeh mu hi nalai. Ko chet chut ding hi nalai hin, ahivanga. Ven hiche jail a koi uva, Philippine jail a um lai chu, ven genthei tah a. Hiche jail a um lai uva chu. Vahchoi la asah hon chu. Pathen thangvah in amen. Tao hon chu la. Atao lai tah hon a chu Pathen intervention o. Pathen a kona nasatah a ling kihot ta chu. Ling ha hon a kihot ta chu Pathen thangvah in amen. Ling Pathen asol ding chu earthquake hi. Asol a ling akiho phat a chu. O, hon hon ngai talou. Jail jong chu chabi a kahon ngai tapon. Abon in akihong tai. Jail foundation jouse achip tai. Ahung ong doh tan, ahung doh go hon tai. Jailer pa, jail a le officer pa chu akithet go tai. Jail sung avet le le ahile, jail a ho jouse jamdoh ta, kei min itha ding tan. Hichun ama le ama kisun lih go ta chu, solchah poi pi sia. Vo sopipan, nang hi kisun lih hih beh in imacha, keiho kaum nauve kabon uvin ati chu, Pathen thangvah in amen, jam lou pi chu. Pute ni ati chu kicha behseh na. Pute ni, huhhinga kaumna dia ipi kabol ding ham ti chu. Pakai Jesu tahsan in, chutile huhhinga naum ding ti chu. Pathen thangvah in amen. Message chu sermon hi e o. Sermon chu asei lou pi chu. Pakai Jesu tahsan in, chutile huhhinga naum ding, na insung mite jouse toh ati chu. A jail officer pa chu ahung pengthah ta. Anepna maha jouse asil ta. Pathen thu in akihou khovah tauvin ahi, Pathen thangvah in amen. Hallelujah. A Lystra kho a asep lih kit tauvin, solchah Paul athi banga dalhah u le ahingdoh kit in ahi, Pathen thangvah in amen. Agenthei thohna kasei hi o. Nathi gei in athi pa chu. Ajo jona hi itobanga genthei thei a atha uvam ti ahile, Nero lengpa hin na ama hin nasatah a maltel a genthei tah a bol a athisah chu. Jail a um laitah chu ipi abol kit tam ti ahile, epistle tua chu ho jouse asut chu. Pathen thangvah in amen. New Testament atamjo hi solchah Paul in asut e. Abona hi aman jail a kona asut chu. Kei hi thi ding kahitai, athina ding asei ho jong, huchi jouva hi maltel chang chu. Hallelujah. Ipi asei a Philippi mite koma, nangho Pakai kipah thanom in ati kit chu o. Ven kipah dinga mi ahilna ho jong kha ama gen a gentheina muna um chu. Ahivanga van gam a chan ding kimu chu, Pathen thangvah in amen. Tuni hin Bible ivet na hile, nathi gei in tahsan in, keiman hinna le lukhuh kapeh ding ahi ati bangin sopite ho. Nang jong tu jingkah hin kitah tah hin kho naman a hile Pathen phatthei naboh ding. Hallelujah. Hallelujah. Sopite ho. Kitah in, nagenthei jongle kitah in, neh le chah ding nanei lou teng jongle kitah tah in thi chan gei in tahsan in. Cancer navei jongle kijensah lou lou in kijensah sangin kijensah na Pakai ngense ta. Thi ding mong mong nahi jongle ahilou lou lah a che tahih in, Pakai chu tahsan in ti katilkhou nom u ahi sopite ho. Bethel houbung akhantouna ding. Bethel kho akhantou dinga hi, nangin Christa long louva natahsan ding hi, Pathen in nadeisahna ahi, nakouna ahi. Hijeh a hi tuchung hi crusade u hin, nathi gei in tahsan keiman hinna le lukhuh kapeh ding ahi, koi ham napeh ding pa nahuhhing poi, Pathen thangvah in amen. Athi tasa, hing kit. Ama chun hitin asei e, ati chu la, keiman nagenthei kahe nai, naveichat jong kahe nai ati hi, vaichat jong le chu akhoh poi, vangam a nahou thotho ding. Nathi gei in tahsan a, Pakai bel ding kahin tem e.